Petugas Kepolisian Polsek Banjarmasin Barat berhasil mengamankan seorang pengedar narkoba dengan barang bukti empat paket jenis sabu seberat 4,58 gram di rumahnya di Jalan Setoyo S, Gang Purnawirawan, Banjarmasin, Rabu 23 Juni 2021. Tersangka akan dijerat pasal 112 ayat 1 Undang-Undang RI Nomor 35 Tahun 2009 tentang Narkotika dengan ancaman minimal 4 tahun penjara. Pemirsa, berikut habar lebih lengkapnya. Petugas Kepolisian Polsek Banjarmasin Barat berhasil mengamankan seorang pengedar narkoba dengan barang bukti empat paket jenis sabu seberat 4,58 gram di rumahnya di Jalan Setoyo S, Gang Purnawirawan, Banjarmasin, Rabu 23 Juni 2021. Kanit Reskrim Polsek Banjarmasin Barat Iptu Yadi Yatullah wayah gelar perkara kamarian Rabu 30 Juni 2021 memadahkan, pengedar narkoba nang berhasil diamankan ini adalah seorang buruh bansau berinisial AR nang nyambi menjadi pengedar narkoba. Dari hasil penggeledahan, ujar Yadi Yatullah, semula ditemukan sepaket narkoba jenis sabu di dalam kantong selawar tersangka, kemudian dilakukan penggeledahan di dapur rumah, petugas kembali menemukan tiga paket sabu nang tersimpan di dalam sebuah kaleng rokok. Penggeledahan terhadap diduga pelaku. Diduga pelaku bernama Arbudin alias Udin. Nah, setelah digeledah badannya ditemukanlah satu paket sabu-sabu, satu paket dulu ditemukan di badan. Di mana dan di kantong apa? Kantong Di tangan. Oh, di tangan. Oh, di kantong, di kantong. Ah, kantong ya. Ditemukan satu paket dulu sabu-sabu. Nah, setelah kita temukan satu paket, kemudian kita lakukan penggeledahan terhadap rumah diduga pelaku. Setelah kita geledah, kemudian di dapurnya kita temukanlah sabu-sabu seberat ada yang 0,06, ada 0,91, ada yang 2,8. Jadi total kotornya, total kotor, berat kotornya sekitar 4,5. Waktu itu dan ditemukan di rumahnya, apakah di dalam kaleng kah apa di mana? Di dalam kaleng. Di dalam sini. Di dalam kaleng itu ya. Ya. Tersangka AR memadahkan, dirinya melakukan perbuatan tersebut lantaran tergiur mendapatkan keuntungan sebesar 1 juta rupiah per lima paket sabu nang terjual. Keuntungan yang didapat, ujar AR, untuk memenuhi kebutuhan keluarga sehari-hari. Sudah berapa lama, Pak, mengedarkan ini? Sekitar 5 bulan lah. 5 bulan. 5 bulan. Sudah punya anak berapa, Pak? Anak tiga udah. Oh, oke. Sebelumnya kerja apa, Pak? Di bansau, Pak. Bansau. Di kayu, kayu. Oh, oke. Nah, ini upahnya sendiri atau keuntungannya sendiri ini mengedarkan ini berapa nih, Bang? Upahnya aja, Pak, ya, upahnya 1 juta, Pak, satu Satu kantong. Kantong, tapi kalau sampai satu kantong kemarin, Pak. Kalau satu kantong. Upah makai apa dah? Upahnya. Oh, makai, Bang, makai. Memakai juga. Oh, makai. Keuntungan makai. Oke. Jadi bisa berhubungan jualan itu kayak gimana? Sama teman. Oh, sama teman lah. Kenapa tergiur mengedarkan narkoba nih? Pas bini, Pak, keluar pas bedah operasi malam tuh. Kebutuhan ekonomi juga lah. Ya, berarti duitnya gasan manu bini. Sewa rumah, kada sewa rumah aja kalau anu kada. Oh, gitu. Akibat perbuatannya, tersangka akan dijerat pasal 112 ayat 1 Undang-Undang RI Nomor 35 Tahun 2009 tentang Narkotika dengan ancaman minimal 4 tahun penjara.